بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا والصلاة والسلام على رسول الأمين صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الإخوة المشاهدون أحييكم جميعا بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah mga katawtay manguran na mga agama Islam, yari na isab kita ni nagbak hamuin TV ini atau ka amun Islam TV ini. Alhamdulillah mga katawtay manguran na mga agama Islam, subbatan nato inamuin pangadjian sing kita niyo hakahaba mahapon sin arba abi ini. Kamawa kita din ang mga pamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini hati niya, din ang mga pamando niya na fadlul ikhlas. Amuin kalabihan sin ka-ikhlas biyayan. Sebab in ikhlas ini mga katotay manguran na mga agama Islam na hambuk siya din ang mga syarat. Ikatayma sin amal ibadat sin manusia. Apabila in kaunan sin hinang ta, amuin ikhlas siya na taymaon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di along ta amuin mga syarat sin katayma sin ibadat sin manusia na hambuk din ditoin ang ka-ikhlas. Ini kadua amuin mutabaa imana niya makaagad hakakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini pagbalik-balikan namo mga katawtay manguran namo sabab ini imbiyabayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin ikatayma sin amal ibadat si manusia. Na inkabayaan ta inin kataan amal tabiayan ibadat tataymaon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na subay doon kita hasarat amuin tataymaon biyayan. Tina ikaysa na yakin kita sinamuin hinang yaon hati niya al-imanu billah, hati niya magkahag kitaon Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kadua ni ikhlas, ini katuni mutaba'ah. Amuin makaagad hakakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bisan palong tahinang ta amuin ikhlas siya apabila nakatungkilang atau kanabutas de nakakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na inhinang tayaon mga katawtay manguran ng mga agama Islam na kalaulan sa zay makawanato di taymaon sin Allah subhanahu wa ta'ala. At kalong tabihan makaagad na kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi kakahinang tabihan sa gawa bukan ikhlas isbiyayan. Nadamikyan di datay mga sin Allah Ta'ala. Subay mag-agad in ikhlas iban amo in mutabaa makaagad hakakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na dia ini hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amuk sahaba biakan Muaz bin Jabal. In agi niya hawakto dia akses sin Rasul sallallahu alaihi Yaman. Nahinang siya hamuk din ng mga safir atau kaamuin ambasador sin agama Islam madtupayemin biyayan. Na inagi niya, ya Rasulullah, amuin mignas ya din ha Madina, law ni ausini, Hindu ya kulong niya, unulong niya, inhinangan kulong niya, amuin mapatot ka ko hinangan biyayan. Na law sin Rasulullah kaniya, law niya, akhlis dinaka, ikhlasain agamamu. Imana niya, haminang kita sindaakan sin Allah Ta'ala hakarna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umanib kita simpianglangan sin Allah Ta'ala hakarna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatinya meti mga hatinya pinwa in pag-agama mo haamo in agama sin Allah Ta'ala. Ayaw pala muri sinamuin dugain biyayan. Upama ni hatinya huminang kita biya mga sambayang. Sambayang kita biyayan. Ubus on na kalamudunan niyata sambayang yaon. Unin niyata at niya, panagnaan natin niya lillahi ta'ala, adaan lillahi ta'ala bihayan.
Pagumos ka idla pantabianin bagay ta imaatod sin pagsambayang tayaon. Napinda inyat ta. Long mo parayong kutudin amuin pagsambayang ko ini supaya magbilibin tay mangugkuyaon imaatod ka ko biyayan. Na nakasod natin shirk amon sa kuto asibi biyayan. Na mahinag sabab amo hindi tay maun sin Allah Ta'ala sabab naiging ka-ikhlas pegiyan. In ka-ikhlas pegiyan na tagiridun niyati lillahi azza wa jal. Hati niya, subay pinun mo inyat mo haweroon lamod niya hakar na Allah subhanahu wa ta'ala in paginang tayaun. Lalo ni akhlis niya adinak. Lang sin Rasulullah kan Muaz, ikhlasalong niya in pag-agama mulong niya. Haweroon lamod sindugay nin Allah Ta'ala pag-agama mo yaw. Tinya, mag-agama ko, huminang ko sindaakan sin Allah Ta'ala, umanib ko simpiang langan sin Allah Ta'ala, hakar na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauno wa pabilalong niya biyatin pag-agama mo Muaz, lon sin Rasulullah. Yakufu kal-amalul qalil. Hati niya, jukup na kayo mo, inhinang tiyo-tiyo, apabila ikhlas siya. Imana niya, taymaun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan. Hindi na sabab yung katotay manguran na mo agama Islam. In, biyabayita pan sinasalam, amuin, itmam ataw kaamuin, paida sin dua hadis. Yan. Kaysa, law sinasalam, tuba lil mukhlisin. Hati niya, nagdaparapa na sin karayawan ng mga tao, mga ikhlas in, pag-agama nila. Nagdaparapa na sila sin karayawan biyayan. Yung mga tao, ikhlasin pag-agama. Ulaika masabihul huda. Sila lang ni palita. Sinamuin pamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pamando sin Allah Ta'ala, ibang pamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sila ni mahinang sahaya, sinamuin pamando yan. Sila ni mahinang amuin singuran, ataw ka amuin suntuan, sinamuin kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tangjali anhum kullu fitna zalma. Hati niya, sumawa kanila ning kataan fitna. Bisan pa in kaunan sin fitna yaon, doon siya makawatang haamuin kalinduman biyayan. Bisan pa doon in makawatang biyayan. In fitna yan. Ulaika masabihul huda tanjali anhum kullu fitnatin dalma. Hati niya, hasababan sinam ka-ikhlas yaon mahinang kita palita doon hamu-amuin kalinduman. Hati niya, sumawa kita biyayan. Na di na sa mapiyaon, subay katan hinang ta-ikhlasan ta fa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa plon sinasalam, tuba lil mukhlisin. Nagdaparapa na sing karayawan yung mga tao amuin ikhlasin pag-agama nila. Ini kedua hadis Rasulullah law niya inna Allah azza wa jal la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisa wa batughiya bihi wajh Allah. Tinya sabnatulin Allah subhanahu wa ta'ala di siya manaimai sin amal ibadat si manusia buat malengkan in amal yaun subay ikhlas in pangatayan sintaw naginang kaniya iban karena Allah subhanahu wa ta'ala impaginang niya. Bakang karena si manusia. Karena si naningon-singon sa karena Allah subhanahu wa ta'ala impaginang niya. Karena pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Namuyat to inamuin tungusin ka-ikhlas mga katotay manguran na mga agama Islam. Damikyan, ibibayta pan si Rasulullah haamuin manusia hati niya ini hinduan kita si Rasulullah. So pamain kaonan tabiya natin niya on sungta biya na niyat tahinangan din na mga malagkuda akan sin Allah subhanahu wa ta'ala biya long ta mga makaniyat ko magnikhad si biyayan ataw kabang subul makaniyat si mag-asawa uno na din ang mga niyat niya to amuin malagku pakaragya ang biyay di mo kagawsan niyaon sin isa-isaon mo hinangon niyaon so vera on makatambing kayo mo sin pakaragyaan niyaon. Na hadis din na Rasulullah. Lon sin Rasulullah, man kanat lahu hajatun ila Allah aw ila ahad min bani Adam. Hisisilong niya in kaonan niya. Ong kaniya kagunahan fa Allah subhanahu wa ta'ala. Atawa ka
kagunahan madto pa amo ipagkahinyamano siya din na anak apo Adam. Unihinangan niya, falyatawadda. Sube siya mag-ail. Falyuhsin iludu, para yaon niya to rin pag-ail niya. Summa liyusalli rak'atain. Mahuli sumambayang siya duwang karkaat. Summa al-yusni ala Allah. Mahuli sumanglit siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan. Iban sumalawat siya para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pagubos sinsambayang yaon, amuin puasin sambayang. Sumambayang siya duwang karkaat, inyat niya sambayang hagyat. Usalli sunnatan hagyatan. Lillahi ta'ala. At niya, sambayang magguna ka pa Allah subhanahu wa ta'ala sin paluhayan niya kayo mo impakaragyaan mo yaon. Namuna pag-umusta niya tumagsalam bihayan na sumanglit kita pa Allah ta'ala. Mahuli, sumalawat kita pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mahuli, magdua kita sin dua ini. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka mujibati rahmatik wa azaimi maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm. La tada' li dhanban illa ghafarta wala hamman illa farrajta wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Mahuli sumpatan mo sin pakaragyan bang impangayoon mo yaon amuin den ha pagkahimumano siya at pangayon mo fa Allah ta'ala paluhayin niya kayo mo impakaragyaan mo yaon na sumpatan mo na roon. Amo mangayo na ko sindiin diin, in kabayaan mo pangayo na puasin do ayat to. In kulang labi imana niya, long niya wayro untuhan mata mapatot pagsumbahon, mapatot pagtag-ipunan buat malengkan Allah subhanahu wa ta'ala isa-isa niya. Iban halimul karim, nagsisipat siya, halimul karim. Subhanallahi rabbil arshil azim, mahastud si in Allah ta'ala, amo intuhan sin aras malako. Iban ingkatan sanglit patuhan Rabbul Alamin. Mahuli, mangayo ko inilong niya. As'aluka mugibati rahmatik. Mangayo ko ya Allah, singkatan amuin, mawagib long ni amon ulong mo yato at ipagdihil mo pa ipon mo biya. Na mangayo ko madto amuin kabahagyan ako sinamuin, rahmat mo yato. Iban damikyan wa azaimi maghfiratik. Iban amo mga first class biya mga kaampunan idihil mo haipon mo natin yung mangayo kumaampunin dusa ko biyayan. Namikyan mangayo ko biyayan sin makadohat ako singkatan karayawan amo inipagdihil mo yan to. Iban masalamat ako hakatan dusa fa Allah subhanahu wa ta'ala dusa din kayo biyayan. Dusa biyayan. La tada' li dhanban. Ya Allah, ayaw kulong niya taykuri amuin ako bardusa ko buat malingkan ampunan mo indusa ko yaun. Iban ayaw mo ko taykuri biyan sinamuin nagpuproblema ko buat malingkan yung problema ko yaun sube mo siya solban ka ako biyan. Hati niya paluhayin mo ka ako biyan. Iban wayroon amuin maksud ko amuin kihunitan ako biyan. Imaksud yaun karidaan mo ya Allah buat malingkan sube mo siya solban ka ako biyan. Sabab ikaw na imaulong hakatahan maulong biyayan. Na mahuli mga yun nakita sin uno-uno amuin kabayaan tayat to. Ini kataw tay mangura na agama Islam. Den naman in kanyat ta sinhinang yaon pakaragyaan dakula biyayan na sumambayang kita sambayang hagyat biyayan. Pangayoon ta fa Allah Ta'ala ipadohat kato ibang paluhayang kato impakaragyaan yaon. Bukang bialong ta amuin istikhara, amuin sambayang istikhara, na in istikhara yaon amuin so pamaon maksud mo biyan, sa nagduaro ako si maksud mo yaon. At tawa ka imaksud mo yaon, dua. Hati niya di mo kengatan haun hadua yaon, in pihon mo, amuin hinangan mo. Di mo isab makaya, hinangan mo siya makaminsan in dua yaon. Na magpinig ko sin dua yaon, hasupaya
amuyad tuin mahinang muhamog sa zayat to biyayan. Naunday sa batin niya, Panghindusin Rasul sallallahu alaihi wasallam, magsambayang kita, sambayang istikhara biyayan. Istikhara. Hati niya, magpikita sin antara hati niya, hauno doon, in ikarayaw ha pag-aga mata, ikarayaw sinamuin kabuhita, ataw ka ikarayaw katubihayan, na amuyad tuin paluhayin sin Allah Ta'ala. Hati niya, di kita pakadtong paamon ikakangi katuyad to biyayan. Sartapya pangayo ta kaniya biyayan. Hadis din ha, kan Jabir bin Abdullah radhiyallahu an. Nagsabda siya long niya in kaonan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hindong kami niya sin istikhara ha mga pakaragyaan. Habiyara pagindo niya kamo din ang mga sura ha Quran. Nagsabda siya long niya, idha hamma ahadukum bil amr, apabila makanyat inambuk kanyo sinambuk pakaragyaan, na falyarka rakaataini min ghairil faridati. Subesya rumuku duang karkaat sambayang, subesya sumambayang duang karkaat, habakan pardo in sambayang yaun. Imana niya, salatul istikhara. Pag umos niya sumambayang, magdua siya sindua ini. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik, wa astaqdiruka biqudratik, وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال آجل أمري وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال في عاجل أمري وآجله فاصرف عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. Pag-ubos ito nga ng taina mo in maksud tayato. Imana niya kulang labi bihayan. Pag-ubos sumambayang kita sin sunnatul istikhara doang karkaat, magdua kita sin doa ini. Allahumma inni astakhir. Ya Allah, sabnatud ka ko ini amuin, ating mag-istikhara ko kay mo ini, sinamuin, panghati mo biyayan. Iban mangayo ko amuin, kusu, sin kudrat mo biyayan. Ibang mangayo ko din na kalabihan mo dakula. Sabab ikaw ay makagaws. In ako iniwayro ang gaws ko biyayan. Iban ikaw ay makaingat. In ako iniwayro ang kingatan ko, di ko kingatan yung pakaragyaan ini. Iban ikaw ay makaingat singkatan mga ilmul ghaib. Ya Allah, bang inkaonan mo kingatan mo in pakaragyaan ko ini. Hati na ikarayaw ka ako. Iban ikarayaw ha agamako. Iban ikarayaw ha kabuhi ko. Iban amuin ha susungong ko biyayan. Na ipagos mo ka ako inhinang ini. Iban paluhaya ka ako inhinang ini. Mahuli dihili barakat ka ako inhinang ko ini. Bang inkaonan mo ya Allah. Kingatan mo pakaragyaan ini. Ikakangi ka ako. Ikakangi ha agamako. Ikakangiha kabuhi ko. Iban ikakangiha susungon kubihayan. Nando, palayo ako din ha, pakaragyaan yan. Iban, paiga na rin ha amuin, huna-huna ko in pakaragyaan yaw. Iban, inganta akako, amuin katan marayaw bihayan. Mahuli, iparida mo ka ako inhinang yaw. Napag-umusya ito, nga nang taimaksud tayad to. So, pama mga subol, at niya on mag-asawa, nanganan niya inang maksud niya niya supaya paluhayin sin Allah Ta'ala kaniya in pag-asawa yaon upama niya. Upama kalong ta mga maghadzi ataw kamang magpangadzi, uno-uno na rin ang kwan niya to. Nanganan niya, pangayon niya fa Allah Ta'ala amo impaluhayin kaniya biyayan. Demikian amo infaida sin hadis yan. Long niya min sa'ada ibni Adam istikharatuhu Allah azza wa jal.
Hati niya kayangatan mo, sa pama amo impakaragyaan yaon. Ikarayaw kay mo yaon. Karayaw sing kabuhi mo, ibang pag-agama mo, ibang katan uno-uno pakaragyaan mo susungon mo biya. Na paluhayin sin Allah Ta'ala kay mo, ibang ipagos niya kay mo impakaragyaan yaon. Na sa pamalaw ta, ikakangi kay mo yaon. Ikakangi sin pag-agama mo, ibang kabuhi mo, ibang susungon mo, na di ipagaw sin Allah Ta'ala. Huminangin Allah Ta'ala asbab, amo hindi ko makakontinue sin hinang yaon. Sumambayan kita, mga yung kita uno-uno bihayan, kabayaan tabihayan. Ang kalaw sin Rasulullah kay bananadis, den haamuin, sukod marayo sin anak apo Adam, amo impag-istikhara niya fa Allah subhanahu wa ta'ala. Den na sukod mangi, sin anak apo Adam, amuin on maniyat ni hinangan, di na siya mangayo fa Allah Ta'ala. Direct na umaksyon siya, mag-uso siya minang simpakaragyaan niya. Nahangkan lo sinasalama dugayin hadis niya, law niya at ta'anni min Allah. Law niya al-ajalatu min syaitan wa ta'anni min Allah. In pag-uso siya, din ang mga sipat, din ang mga kakahinang sin satan. Sa inamong bakang ko maus, mag-istikhara na ko muna, magsambayang na ko hagyat muna, mapangayon mo pa Allah Ta'ala paluhayan na impakaragyaan yaon, na inyad to amuyat tinday na Allah Ta'ala. Amuyat tinhinang kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab ba mag-usos kita sin mga pakaragyaan, uno-uno na biyayan, na ilas niya magsusong kita, mga kataw-tay manguran na mga agama Islam. Na amuyat to, hinduang kita sin Rasulullah sin apabila on maniat ta hinangan ta paluhayin. Hindoon kita sin sambayang hagyat. Hindoon kita sin sambayang istikhara. Apabila mahinang tayaon, bang inhinang ta miya maksud tayaon ikarayaw kato, paluhayin sin Allah Ta'ala kato, iban dihilan sin Allah Ta'ala barakat. Nabanglaw ta ikakangi kato, biyayan. Iban ikakangi sin kataan, biyayan sin pakaragyaan ta biyayan. Na di ipagaw sin Allah Ta'ala kato. O makahapa, mahinang asbab, amo hindi mo mahinang impakaragyaan niyaon. Damikyan biyan mga katotay mauran na mga agama Islam. Hati niya, so pamaon na biyad to, hati niya mga pakaragyaan biyan. So pamaon mga kuan, nasubay di mabutuin pagpangayuta fa Allah Ta'ala. Pangayo kita darang fa Allah Ta'ala. Sa doong kita aturan si pagpangayo. Bagkan huminang kita sin aturan, amo inwala na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita unta biyan, so pamahinang ta ini. Hati niya, mangayo kita fa Allah Ta'ala, uno baha. Aunda ba naka nahinang basin Rasulullah, ataw ka nahinang basin khulafa'ur rashidun, ataw kahamuk din na mga sahaba biyayan. So, pamawayro na kahinang kaniya, na ayaw tahinangan niya to. Sabab pagkahinang kita, nakaganap kita agama, sin Allah Ta'ala, amo imbakan niya, piyang daakan kato. Hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man ista'aza billah fa'idhuhu. Sa pamaon tao, tinya magpatabang siya, at tinya magpatilibang fa Allah Ta'ala day na kangian sin uno-uno di magpakka niya biyayan, na subay tatabangan at tinya amo impangayuan ta doa fa Allah Ta'ala at tinya makalayo siya day na among pakaragyaan niya. Wa man sa'ala billahi fa'atu. Damikyan hisi silaw niya inamo in mangayo biyayan. Fa Allah Ta'ala biyayan. Hati niya, mangayo sin uno-uno pakaragyaan biyayan. Mangayo, tatabangan, mangayo uno-uno na biyayan hati niya. Karena Allah Ta'ala impagpangayo niya, wala siya nagputing biyayan. Long ni, in ako ini, duha adlaw na, ataw kahang kaadlaw na wala na ko nakakaunwero, pagkaun na mo, wayron ipamina mo biyayan, na maraw pandeng kako, amuin, mariya ko kanyo, mangayo ko din si manakaw ko biyayan, ataw kamangan niya ko biyayan. Dalaw sila sa fa'atu. Subayin niyo dihilan. Biyayan. Ayaw kita maguna-una. Mangukusin ba ita biyayan? Lungayan na isabing ko niya. Ipagpanayam na sa ning pagpangayon niya biyayan. Ayaw kita magko. Bangkya butasan ta na inamo in sadaka tayaun. Handen di ininyat tayad to direct kay sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw na ko magkuhan unuhon sintaw yaun. Importante na ngayo siya na kedihilan mo siya. Hambuk yaw na ibada. Long sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma sa'ila fala tanhar.
Ada pa rin tao amo imangayo, na ayaw siya duya, katuig ko matto, di mo siya dihilan. Na sa pamawayaw ni kadihil mo kaniya, na pamunga na sa siya, amo in, himumungan marayaw, at tawa ka ipangindo ang Allah Ta'ala, paluhayin sin Allah Ta'ala in hal niya. Miyayan. Namikir, waman da'akum fa'agibu. Hisi silong niya in ma-invite kaniyo, na subenya taymaw ni invite apabila in-invite ka niya yaun, halom sin aturan sin agama sin Allah Ta'ala. Na bang invite ko isap si mga long niya, bihayaw yari kita Rabiul Awal, bulan Maulud. Invitean na mo kaw, iko'y magsalsila ka mo sin Maulud bihayan. Naya, tumak niya to aturan mga kataw-tay manguran na mo agama Islam. Ayaw kita amuin, mabimbang sinamuin, subriyaw ni pagdihil ka ato, ikakangisin pag-agamata, ikakangisin pag-ibadat ta fa Allah subhanahu wa ta'ala. Bihayan, hamok himinang kita biyan, amuin din na mga kakahinang, bagkan haaturan sin agamata bihayan. Lang sin Allah ta'ala, am lahum syuraka, syara'u minad dini, ma lam ya'zam bihillah. Apabila minang kita si mga hinang yaun, wala na hinang, biyayan, invite kita, miyato kita biyayan, sa on sobri biyayan, idihil ka ato biyayan. Unin na hinang tabiyayan. Nung sinallahu ta'ala, uno yung mga tao yaun. Olong niya pagtuhanan nila long niya dugay na yung kako. Nung sinallahu ta'ala, amlahu syuraka, amo in tagdaakan kanila sin hinang nila yaun. Sabab hinang nila yaun, bagang ko daakang kanila nung sinallahu ta'ala. Bagang ko agama yan. Uno, on Tuhan nila, amo iniyaga nila ni agama amon kakahinang nila yaon. Ima na niya nahamok na kahinang kita, hamde na mga kasyirikan pa Allah Ta'ala. Syirkul hulul, mga kataw-tay mauran na mga agama Islam. Demikian, losim, tinamuin, boundary sinamong panayma ita sinamuin, invite yaw. Magkagkatan invite ka to bisan ikakangisin pag-agamata, hati niya, lumakso na kita magtubiyayan. Kita ang time kakahinang yan. So, pamalong tadi na mga kuaniyaw, mga paginang si mga pagpito yaw na kamatayan, kapatan, hanggatos, ataw kauno na bihayan. Timbayitan kita madto pa mga pakaragyaan yaon. Na yan na ba kanyan haaturan? Iyan din na mga kakahinang si mga amuin anak dugay din na at kagwa kita din na akida ta amun ahlus sunnah wal jamaah bihayan. Yan din na mga akida sin anak sa bandiya bihayan. Tinya sumadunin akida sin siya atau kasumudunin akida sin sufi bihayan. Na pamaimbahitan kita madto. Makajari rin sabat tinya umateng kita bihayan sa innet hatinya di ta ikatapog hingga sa manalan. Mapamungta kanila in hukuman sin nahinang yaun. Hatinya baken halom sin aturan sin agama yaun. Na pabila biyadto amo imakahinang kita sin biyadto law siya salam man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisani. Na in kita niyo mga kaguruhan atau ka mga nagdarao ha agama sin Allah Ta'ala na wayroon kusubta amura in kagosan ta amuin kapamungan ta kabaitaan ta intao sin hinang yaun bagken halom sin sarasin Allah Ta'ala biayan. Nabaya-baya na sinta umagad si ataw ka di, importante na kapwas kita, hakataksilan ka to pahadarat sin Allah Ta'ala, hadlo kiyama. Wa man sana ilaykum ma'rufan fakafi'u. Demikian Rasulullah sallam. Hisis yung imakahinang kanyo sing karayawan. Hati niya nakadihil intaw yaun karayawan kayo mo biyayan. Kakuyagan, uno-uno na biyayan. Na subenyo tumbasan, Lonsin Rasulullah. Imana niya uno-uno na biya natin niya. Bang, o ikakuan mo sa pama, nagdihil siya uno-uno biyayan, na o isa natin na ikadihil mo isab kaniya biyayan. Na bang mayroon ikadihil mo kaniya, na fa illam tagidu ma tukafi'unahu, fada'u lahu hatta taraw annakum kad kafa'tumu. Apabila lang tawayroon, hati niya ikadihil mo kaniya, hati niya amuin kakahinang na yaon karayawan, na ipangindo amo siya pa Allah Ta'ala. Ipangindo amo pa Allah Ta'ala supaya kuyagan siya. Tumbasan siya sin Allah Ta'ala sinhinang niya yaon. Na Allah Ta'ala apabila Allah Ta'ala ito mumbas na di pa dunya on waktu niya idihil na sin Allah Ta'ala kaniya in muqaddam biya natin advance biya sa dugay panintiagama sin Allah Ta'ala kaniya hadlo akhirat biya yan. Demikian natin niya din ang mga faida sin mga hadis yan.
Huh? Long sin Rasul sallallahu mana sinadisian. Long ni mal'unu man sa'ala biwajhillah. Wa mal'unu man su'ila biwajhillah. Summa yamna sa'ilahu ma lam yas'al hijra. Imana sinadisiaun. So pamaon tao. Di matangkato atau kanangangayo siya kikita tato din hal niya tiniya magkagunahan tud siya biyayan. Na apabila long taamuin, dita siya kadihilan sa taon da ikadihil ta kaniya. Atawa ka, labi long na doyan tabiayan. Na, amuya tilong siyang salam, hati niya, malun kita, laanatan kita sin Allah Ta'ala. Laanatan kita biayan, sinamuin hinang tayat to. Onda ikadihil mo, sinangangayo yaon, kikita mo ratod biayan, inamuin, magkagunahan tod siya, salang wayroon, biaini. Na ini zimadzatu zaman tabiyaun. In mga tao, mga miskin, sila sa mga miskin nagkasila sa biyayan. Mga kagunaharap, si miskin, dagan naman to pa miskin. Sabab, bandumagan man to pa tao dayahan, bisan pang kampong niya, na on waktu, inamong biyayan dayahan, na maikot siya sin altanya biyayan. On waktu mabansi siya, ha mga tao amuin mga miskin biyayan. Nadamikyan ni mga dayahan natin niya, amurain tabangan nila amo intoray sabdayahan had zaman tabiyayaon mga katawtay manguran na mga agama Islam. Hangkan law sinasalam ha mga pagtiyaon yaw law niya syaru ta'amul walima yud'a ilayha mayabaha aw kama qala sallallahu alaihi wasallam sa ngini law niya kakaon amo in pagkaon ha pagtiyaunan imbayitan mo mga tao amo asal da masarapin pagkaon nila. Ubos taykuran mo mga tao masibbitin pagkaon, di mo sila imbayitan doon. Sa ngini kakaunin nakapaon tayaon. Nabihanin ka matawuran mga kataw-tay manguran ng mga agama Islam. Bangong kampong tadayahan, amuratin dihilanta si mga invitation bihayan. Mga miskin taykuran ta sila. No, di na makakatawira ba dyan malingkat. Iban mamato sila, hati niya makadihil ka ato biya kaaiban atawa ka amuin salahon sintao hati niya mayta sampai mga malumi imbadji atau mga to miskin mayta naghadir silang doon. Parahal amuyad tinsalag kulag kupahala amuin makapakuyag mo intaw na sususa na kuyaganin Allah Ta'ala. Apabila kuyaganin Allah Ta'ala kayo mo na ampunan niya dusa mo iban kaulungan ko niya pasat ko niya sungka puasin kamatayo. Kita niyo ba yung mga sahaba, mga katawtay manguran na mga agama Islam? Yung mga sahaba, iba mismo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hambuk waktu in Rasul sallam, di matangka niya in tao, di na agon makatindog, di na agon makapanaw, na ngayo pagkaun. Long niya Rasulullah pagkaun ako, pila adlaw na, uwena kakaun simod pa simod kulong niya. Naunihin ang sinasalam niya, tagad kaulong niya doon. Doon kaulong niya, tagad kaw. Si Madin Rasul Salam, hakabayan si mga kaasawahan niya. Limawag siya sing kakaun. Kabayan si mga asawa niya, giyaban niya katansyod niya katambiayan. Limawag siya sing kakaun. Ikapakaun niya hatao yaon, nangangayo ka niya pagkaun. Pagliwat niya sing katang kabayan sing kaasawahan niya, wayroong kiyabakan niya pagkaun. Uno yung nagsinto Rasul Salam. Tiyawag na yung katan mga sahaba niya bihayan. Natipon ni mga sahaba yaun, inagi niya, hisyo din kaniyo, makagaos, magpakaon, sin bisita sin Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, sabab kulang kabos in Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Mayroong pagkaon ikadil kaniyo. Timin na ginamok sahaba, lang niya ako ya Rasulullah, nalong nakariko kawa amari into ini di na siya makatindog ini ambita siya paagaran mo siya madto paamuin bayo biya kaya na sintaw yaon iambit niya na intaw yaon pagdatang niya pa lawang simbay niya si malam siya ibang tiyawag ni asawa niya inagi niya long niya o long na ikapakaun talong niya ha bisita sin Rasul Sallam
O ni kapakaunta kaniya. Sa baplong niya, nagtawakkal ako fa Allah Ta'ala, ako, nangahawak to nga sumo in Jerusalem, hisyo imakagaws magpakaon, timindag ako lang kubiyayan. Nalaw sin as asawa niya, duwal da kumalaw niya kakaon si mga bata-batayan. Sari nalaw sin usog. Ipakaunta na kaniya in kakaon yan, patugan ta na timprano in mga bata. Piatog na yung mga bata, wala na piyakaon. Dihil na usog yaon, in kakaon si mga bata. Hapwasin pagkaon sintaw yaon. 5-6 siya, kimusugin baran niya. Pag may naa, hiyatod niya matu para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita na siya sallam, makasay na siya magpanaw, sa nakakaon na siya. Biasa sin Rasulullah ayatan sin Allah Ta'ala. Beitaan sin usong yaw ni biadinin pagpakaon ni hatao yaon. Ubos long sin Rasulullah biasa nin ayatan. Long niya wa yu'thiruna ala anfusihim. Walau kana bihim khasasa. Wa man yuka shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Long sin Allah Ta'ala biabasa sin Rasulullah hausog yaon. Amo in nagpatiag siya habaran niya. Nagpatiag siya mga anak niya, pialabi niya intay mangud niya. Inkaonan lang si mga sipat si mga sahaba lang sin Allah Ta'ala. Magpatiag sila hatay mangud nila. Bisan inkaonan sin amo-amo raya uning kakaon nila, idihil nila madtupatay mangud nila sa baban sin pagkasilasa nila hatay mangud nila. Pagkasilasa. Nahangkalaw si Rasulullah, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Dilong niya matawagin hamuk kaniyo. Sampurna in iman niya fa Allah subhanahu wa ta'ala hingga lamasa siya tay mangud niya habiya lasa niya ginawa baran niya. Lamasa siya tay mangud niya habiya lasa niya ginawa baran niya. Mga kataw-tay manguran na mga agama Islam. Hazaman tabihayaun, wala na kita nagpikil. Sintay mangud tawerong pagkaon bisan, in kita mag-abot-abot sa zaing pagkaon tabihayan. Sabab, naignain kasila sa tahapangatayan tabihayan. Atay mangud. Napabila, mano siya biyatin hal niya. Lonsin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham, man la yarham, la yurham. Hisi si mano siya. Di siya maulong hatay mangud niya. Di siya malasa hatay mangud niya. Di siya kalasahan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bil muqabil, malasa kita tay mangud ta, kalasahan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiayan in magtaw tay mangud mga kataw tay manguran ha agama Islam. Hasumpat sin ayat yato. Wa may yuka shuhha nafsihi. Hisis yo imano siya. Amo in maukat niya din ha pangatayan niya in sipat ikot. Imana niya maig niya pangatayan niya in ikot. Na siya na imano siya nagdaparapa simparuntungan pahadarat sin Allah Ta'ala hadlo kiyama. Nabang mabaya kita niyo kataw tayo mauran na muagama Islam. Amo in magdaparapa kita niyo sin paruntungan pahadarat sin Allah Ta'ala po sing kamatay sing kita niyo. Ando, ayaw kita niyo magmaikot hatay mangud na to. Bangwero ni kadihilta kaniya, iduata siya pa Allah Ta'ala, man, paluhayin sin Allah Ta'ala, in hal ni bihayan. Matao din ayatan, na maita, sinamuin, pagkasilasa, biadinin kaunan sin Rasul Sallam, biadinin kaunan si mga sahaba, hatungod sin pagkasilasa antara nila. Hadena sabab yaun, hang karera, sila amuin naglulutuharan sin Allah Ta'ala, ubos successful sila, nakaliberate sila, na Islamize in dunya, buat malengkan Diyos iyat sadza, dena dunya in wala na Islam. Nandina sabab yaun, dena mga ayatan niya, ulong sin Allah Ta'ala, Muhammadun Rasulullah, والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا
simahum fi wujuhihim min athari sujud. Muhammad daatin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban insilam yang magad kaniya, nagsisipat silang sindua sipat. Ashidda'u alal kuffar, ruhama'u bainahum. Bang in maatubang nila sa trusin agama, lando in isug nila. Sabang silang-silang sa hangka agama sila, lando in pagkasilasan nila. Ruhama'u bainahum. Lando in pagkasilasan nila. Ang kanang mukwakto, pagbuno ha Tabuk. Ang pagbuno ha Tabuk, kazaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aon mano siya nakaagad doon, magtaymangod at tawa kapang tungod minsan. Inambok na kaagad siya maglalagot biyayan. Inambok na kaagad siya magdarasin mga pagkaon, ibang pag-inom, si mga taon nagbubuno. Kita niya in taymangod niya na haul. Nangayo kaniya tubig. Ang pantiyo-tiyo na kapin tubig. Lang niya taymangod lang niya, painom makulong niya, lando lang niya, uho kulong niya. Nadiyahan magtuisin tubig yan, painom siya. Hasong niya na inuman yung tubig yaon. Nakapagsaw na isabihan sipak niya na haul. Taymangod painom makulando in uho ko. Inig niya, wala niya inumin tubig tiyo-tiyo. Long niya, taymangod dahamon pa taymangod kuan sipak yan. Arakala labi panday kaakuin, kaya na naman niya sibit ataw kauhaw. Nadahamat to kaniya. Magpatiag na ako. Hadihan naman to. Song na isabi naman siniyad to. Nakapagsaon na isabi ng sipak, tay mangod pa inom makulano inuhoko. Wala na isab inom sinikadwa yaon. Long niya tay mangod dahamon pa tay mangod ko yan. Arakala labi dahil kakuin kaya sibit amuin kaya na naman niya. Pagdamad to, wala na iabutanin napas niya. Niya tayo na siya. Biyalik na ikadua, wala na iabutanin napas niya. Niya tayo na siya. Biyalik na ikato, damikyan. Niya tayo na isa. Katuto sila, miyate sila. Hapagpatiag, sinamuk pahamuk biyayan, sinamuin, miyate sila alam sin pagkasilasa nila, haktay mangut nila. Na din na sa papiyang kataw tayo manguran na mga agama Islam. Hangkalong niya, di lang niya matawagin hambuk kaniyo. Di ka nga na ninhambuk kaniyo, sampurna in iman fa Allah subhanahu wa ta'ala. Hahingga, lumasa siya tayo mangut niya. Harendi inilasa niya ginawaran niya, biya to inilasa niya tayo mangut niya. Na din na sa papiyang kataw tayo manguran na mga agama Islam. Bang kita untain hal tabihayaun. Makaulong kita, nakalayo kita din ha, rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bisang pantay mangud ta masipit siya. Maikot kita tumawang kaniya. Long niya magtay mangud imbaranta sa in alta talong niya, alta kulong niya, baka magtay mangud iban ikaw at ma'adallah. Al-iyadu billah. Mga katotay manguran na mga agama Islam. Law sin Allah ta'ala, wa may yuka syuha nafsihi, fa ulaika humul muflihun. Hiisyo si manusia, maig niya in sipat ikot, ibang igil, hatay mangud niya, siya na imano siya magdapara pa, sin paruntungan pahadarat sin Allah Ta'ala, haadlo kiyama. Na din na sa papiyaon, katotay manguran na mga agama Islam. Amuyati manyutiyo din ang mga pamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang pandendi amo impamando niya tungod sin amo in kalabihan sin Fatiha. Hati niya kalabihan sin umul kitab amo in Fatiha. In Fatiha yaon katotay manguran na mo agama Islam na mahita in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dengkan Abi Sa'id Rafi bin Mu'ali radhiyallahu an. In kaunan niya, in kaunan kulong niya, nagsasambayang ko kalong masjid. Pag ubos ko sa mambayang, tiyawag ako sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tiyawag ako niya. Ubos wala kulong niya, nakasambag ka niya.
Sabab nagsasambayang ako. Puwasin pagsambayang niya, puwasin pagsambayang ko, ang pakumiyad tulong niya, ya Rasulullah, kuntu usalli. Kaunang kulong niya si pagtawag mo yan, ito nagsasambayang ako. Lalong sin Rasul Salam kaniya, alam yakulillahu ta'ala, wala mulong na di kong imparman sin Allah ta'ala. Istagibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhikum. Sambagan niyo lang ni Allah ta'ala iban Rasul niya apabila tumawag ka niyo. Sabab yung panawag-tawag niyaon, hati na ikasan niyang kanyo. Biyayan, ikasan niyang singkabuhin niyo. Napag-ubos daw si Salam, lang niya, ala uallimuka a'zama sura fil Quran. Long niya, hinduan takolong niya sin pinaka malagko hakatan sura sin Quran. Haunan adi pa ko makagwa masjid ini. Ubos kiawan niya long niya indua lima ko. Hawak to amuin, sung na kami gumawa, inagi ko kaniya, ya Rasulullah. Innaka kulta. Sabnatud na mo ko, amun hinduan ta ko sin pinakamalag ko surah Quran. Nalaw sinusalam kaniya, alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'ul mathani, wal Quranul azim, alladhi utituhu. Long niya, amu Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, pinakamalag ko ang katan surah. Amu ya unimpigyan, amu sab'ul mathani, hati niya amu pito ayat biyayan din ha Quran. Iban, amu yan katibukan long niya sin Quran long niya, amu indihil sin Allah Ta'ala kakulong. Nakita niya ba yung kalaguan sin Fatiha? Di masampurna, di taimaon in sambayang mo, bang di ko makabasa sin Fatiha at tiap-tiap rakaat sin sambayang mo. Kalaguan niya. Ang kalong sin Rasul Salam, hadis Qudsi, long niya long sin Allah Ta'ala, kasamto salata bayni wa bayna abdi nisfay. Biyahagi kulong niya yung sambayang yan. Duwang kabahagi. Hang kabahagi, haipong ko, hang kabahagi long niya kakulong niya yan. Na inaipong kulong niya, mangayos siya sa siya silong niya sin uno-uno kabayaan niya. Yan. Apabila mamungin ipon, alhamdulillahi rabbil alamin. Long sin Allah Ta'ala, sambagan ko sin Allah Ta'ala. Hamadani abdi. Tiniya, si manglit ka akuin, ipong ko. Namudji ka akuin, ipong ko. Apabila mamung intaw nagsasambayan, Ar-Rahman Ar-Rahim, long sin Allah Ta'ala, sambagan ko ni, asna alaya abdi, iyang katako, ataw kasiyang lita kutun sinamuin, pialang ko kutun sin ipong ko yan. Apabila mamungkaw, si Malik Yawmiddin, long sin Allah Ta'ala, magyada ni abdi, iyang katakutod long ni sin ipong ko, biyayan. Piataas ako sin ipong ka, tiniya, kuwang biyayan. Apabila mamungkaw sinamuin, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, nalon sin Allah Ta'ala, hada bayni wa bayna abdi, wali abdi masaan. Ini nalong niya, inut kulong niya, iban ut sin ipong ko. Mangayo na inipong kulong niya. Na din sa papiyat to, hanggang mamung kita, puasin niya, long ihdina siratal mustaqim. Tunjuki kami sindan mabuntun. Sampai pa kinapusan niya ito, mamung kasi walang dalin, na long sin Allah Ta'ala, hada li abdi, ini long na inhaipong kulong niya, wali abdi masaan. Mangayo na inipong kulong niya, tay maung ko yung pangayon niya biyayan. Na hanggang mamung kita sin amin, ya Allah tay maa. Apabila magsabo in amin taiban amin si mga malaikat na mustajab inamuin doa tayaun. Tataimaon sin Allah Ta'ala. Then ang mga kalabihan sin mga amuin Fatiha ini katotay manguran ng mga agama Islam. Aw nang waktu miyano yung mga sahaba. 5 taon silang parugen hula kauman biyayan sampai nag-stay sila sa masjid biyayan. Doon sila masjid, inakura sing kauman yaon na sakit ataw kamuin
Cute-cute siya sin mangungut-kut amo imabisa ataw katiunjuk siya sin has biyayan. Naubos singkatan mangungubat do na hulayaon, kiyawan nila na paubatan kaniya yaon. Paubatan. Na wero una tinya di mahalin yung sakit sin kaniyaon, sin bisa niya. Nalon sinamuk din kanila, ong kita kung mga tauyaw na masjid. Din ha masjidin nabawi. Nalong niya, kadto kamo. Imbayitan niyo sila mari, arakala mengat sila mangubat. Namiyato na sila. Miagad ni namuk din ng mga sahaba yan tubihayan. Tiawalan niya inamuin nasasakit yaun. Unin tiawal niya Fatiha. Biasa niya sin Fatiha makapito. Pag umus niya yan, pagbasa niya sin Fatiha makapito yan to, kimase into nasasakit. Timindog, limingkod. Biasa ka ula-ula, wena, sakit amon kya na naman niya biyan. Pag-ubos yato, siyarakan sila sinamuk kambing. Wala nila niuno yung kambing yaon. Sa baban sinhalli nila arakala, di manjariin ini. Tundanan ta yung kambing mantu para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Minuwi sila diyan nila yung kambing para Rasul sallam. Long niya Rasulullah, nasakit lang niya inakurasing koman kaya tunamulong niya. Ubus na ngayo kamulong niya tabang, na tiawalan na mo si Fatiha. Biasahan na mo lang niya Fatiha. Ubus na naiging sakit niya. Ubus piagsarakan kami sing kambing ini. Mga subo kami. Uno ing kambing ini. Halal lang niya ataw ka di manjari. Ba't na mo ikabalik man to pa mga tao yan to. Kita niya ba inhalis si mga sahaba makakaon sila simbakan halal. Nalaw siya salam makajari. Long niya, sumbayaan niyo long niya yung kambing yan, ubus dihilin niyo kulong niya salsa. Pag-ubus niya talong siya salam, wa ma'adraka bil Fatiha. May talong niya, uno long niya panghati mo sin Fatiha yan. Uning panghati mo sin Fatiha. Pag-ubus long niya, inna Fatihatal kitab dawa'ul likulli da. In Fatiha yan, ubat singkatan sakit. Ubat singkatan sakit. Na din sa mapiyaon, dakula yaon, ipagtawal hataw na sa sakit biyayan. Sa suway ina mo magbarakating Quran manawal ko biyayan. Suway yaking kaw, sin makaubat yaon, sa mabiyabayta sin Rasul in Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma yantiku anil hawa, in huwa illa wahyun yuha ilay. Di siya mamungsin kabayaan niya. Timatagad sa sinimumunga di an amo in wahi sin Allah Ta'ala kaniya biyayan. Wahi. Na di na sa mapiyaon, apabila tumawal kita si mga Quranian, na subay yakin kita, di na kita magduarwa, hati niya makauli hataw yaw na sakit. Biiznillah, kaulian in taw yaw, hati niya maigin sakit sin taw yaw, biiznillah. Mura-murahan kataw tayo manguran na mga agama Islam, hati niya, yato na yung mga pamando sin Rasul sallam, diungog na to, iba mga kita fa Allah Ta'ala, amo inhilan sin Allah Ta'ala, mumpaat, katutan niyo, inamuin, din na mga pamando yaon, amuin, maagad tabiayan, hasupaya, amuin magsusungin waktu, magtataod in lututa, pahadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na din na sa bapiaon, manginua kita fa Allah Ta'ala, وقال ربكم ودعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين اللهم وفقنا إلى ما تحبه وترضاه اللهم وفقنا إلى ما تحبه وترضاه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.